četa postupi po naređenju Čobančetovu. Na ulasku u klanac staješe samo jedan usamljeni, čudni konjanik. Gle ludaka, ne sklanjaj se. Stoj, Balačko. Bili smeo pre nego što pođeš dalje da se sa mnom ogledaš. Stanite, leđanski katani. Predahnite časak, dok sredimo ovo drsko derište. Iz prve glave Balačkove sunu onda grad leden. Ali i konjanik i njegov vat, zahvaljujući debeloj kabanici, izdržaše hladnoću od koje i kamen pucaš. I dok se sve unaokolo pokrilo ledom, mladić je prkosan i dalje stajao na putu. U mojim gorama video sam i većih mrazeva. Iz razjapljenih usta druge glave Balačkove sunu tada modar plamen. Ali Čobanče okrenu konja, da mu znak da klekne. Plamen ne naudi debeloj kabanici, krzno se samo oprljilo. Ne verujući svojim očima, leđanski katani s užasom su gledali kako mladić odoleva plamenu. Slabeći ste. Kad ja dunem, sa zemljom ću ga sravniti. I njega, i to kljuse. I dok je okolo sve gorelo, poigravajući se na konju u sred plamena, Čobanče poteže svoj šestoperac. Šestoperac bi hitnut svom snagom. Pogođen, Balačko ispade iz sedla. Čobanče nalete, mač vijuknu, i ne sačekavši družinu, neustrašivi mladić judnu u susret leđanskoj konjici. Sa svih strana izleteše i Čobančetovi momci. Borba je protekla u mukloj tišini. Izgubivši najveći deo svojih ljudi, leđani se u neredu povukoše. Prvi glasnici trebalo bi već da stignu. Balačku glasnici nisu potrebni. Za koji čas, eto njega samog. Ali na zaprepašćenje kralja i njegovog savjetnika, na vidiku se ukazaše u jadnom stanju ostaci razbijenih oklopnika. Otvorite kapiju. Naši se vraćaju. Balačka vojvodu je pogubilo Mađano Čobanče u dvoboju. Borili smo se kao lavovi, ali ih je bilo bar 3 put više. Mi koji prežive smo, poteko smo da ti javimo, kralju. Idi, javi caru da dolaze naši. Car je odmah u svom šatoru primio mladu junačinu, koji mu potanko ispriča o posljednjim događajima. Hvala ti, sine, na svemu što si za mene učinio. Za pokazano junaštvo poklanjam ti zemlju Skenderiju za večita vremena. A sada, da li ćeš mi reći ko si i odakle si? Sad mogu, care. Mladić zbaci sa sebe tešku kabanicu i skida šubaru. Ja sam tvoj najmlađi sestrić, Miloš Vojnović, a tebi me poslaše majka i braće da ti budem pri ruci, pošto su podozrevali da leđani spremaju podvalu. Nezvani nisu smeli u svatove, a mene i onako ne bi prepoznao. Ti li si to, mili moj nećače? Blago majci koja te rodila i ujaku koji te imao kraj sebe. Teško svuda, svome bez svojega. Hvala, care i ujače. Ja ću, čim se sretno vratimo, natrag svojim planinama i svojim drugovima. Sutradan je svatovska povorka krenula dalje. Dugo su putovali. Najzad se u daljini ukaza i carski grad. I dok se svatovi radovaše predstojećem piru, Miloš Vojnović obode konja i uputi se k svojim planinama.